Gawn ni droi at lyfr y datguddiad a mae'n galwad I addoli i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwneud yn urdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw ei dad, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli'r arglwydd gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sifil o'i le, nid ie a nage yw. Mae gyda ni ddau ddarlleniad heno, un o'r Hen Testament ac un o'r Testament Newydd. Yn gyntaf o lyfr y proffwyd Ezekiel, a phennod 16, a darllen at adnod 14,
Ac wedyn ni, cynta Corinthiaid, pennod 13. Felly, Ezekiel 16 i ddechrau. Daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, y fab dyn, gwna i Jerusalem sylweddoli ei ffieidra. A dywed wrthi, fel hyn y dywed yr arglwydd, dduw, wrth Jerusalem. O wlad Canan yr wyt, o ran dy dras a thenedigaeth, a moriad oedd dy dad, ath fam yn hethiad. Ac am dy enedigaeth, ar ddydd denu ni thorwyd llunyn dyfogel, nath olchi mewn dŵr i'th lanhau, nath rwbio a halen, nath rwymo a chadach. Ni thostiriodd neb wrthyt i wneud yr un o'r pethau hyn i ti, nac i drigarhau wrthyt. Ond fe luchiwyd allan i'r maes, oherwydd fe ffieiddiwyd y diwrnod y ganwyd di. Yna fe ddeithim heibio i ti, a ddweld yn ymdrybeiddi yn dy waed, a dywedais wrthyt yn dy waed bydd fyw. Gwneithim i ti dyfu fel planhigyn y maes, tyfaist a chynyddu a chyrraedd aeddfedrwydd, chwyddodd dyfronnau a thyfodd dy wallt, dy fod yn llwm a noeth. Deithim heibio i ti drachefn a sylwi arnat, a gweld dy fod yn barod am gariad. Teinais gwrf y mantell drosod a chuddio dy noethni, tynghedais fy hun i ti, a gwneud cyfamod â thi, medd yr arglwydd dduw, a deithos dy neiddo i mi. Golchais di mewn dŵr, a glanhau'r gwaed oddi arnat, a theneinio a golew. Gwisgais di mewn brodwaith, a rhoi i ti sandalau llyder. Roddais lian main amdanat a thorchuddio a sidan, a ddirnais di a thlysau, a rhoi breichledau am dy freichiau a chadwyn am dy oddf. Roddais fodrwy yn dy drwyn, tlysau ar dy glistiau, a choron hardd ar dy ben. Roedd i dwedi dy addurno ag air ac arian, a thwisgo a llian, sidan a brodwaith. A roeddet yn bwyta peilliad, mel a golew, a roeddet yn hynod o brydferth, a chodais di fod yn frenhines. Eithost yn enwog ymysg y cenhedloedd o achos dy brydferthwch, oherwydd fe'i perfeithiwyd trwy'r harddwch a roddais i arnat, medd yr arglwydd dduw. Ac wedyn, cynta Corinthiaid, pennod 13. Os llefaraf a thafodau dynion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllid ydwyf neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os ef yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof y holl feddiannau i borthi eraill, ac os rof yng nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn amyneddgar, y mae cariad yn gymwyn asgar, nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio ei ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydoliaethau fe diddymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe diddymir hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod ni, ac anghyflawn
ein proffwydo ni. Ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fe ddidymir yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru. Fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu. Ond wedi dod yn ddyn, yr oedd wedi rhoi heibio bethau'r plentyn. Yn awr gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglir. Ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr anghyflawn yw fy ngwybod. Ond yna caf adnabod fel y cefais innau fy adnabod. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad. Y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Ac ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni gyd weddio. Ni'n diolch i ti unwaith eto heno am gael dod ynghyd yn enw yr arglwydd Iesu Grist, ac am gael dod gyda'n gilydd gyda dyfron di o arglwydd i addoli a geisio, a nesau at y ti nawr eto mewn gweddi. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael gwneud hynny trwy yr arglwydd Iesu Grist. Bod na ffordd, bod na gyfryngwr, bod na fodd i ni ddod at Dduw. Bod na ffordd i ni gael ein derbyn yn llawn gan Dduw sanctaidd y nefoedd trwy yr arglwydd Iesu Grist, yn ei haeddiant ef ac yn ei gyfiawnder ef. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr Efengyl. Diolch bod ni'n gallu dweud ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd. Bod Duw yn dad i ni. Bod e'n dduw i ni, wrth gwrs, ac yn dad sy'n llawn tosturi, yn dad sy'n llawn diddanwch, yn dad sydd yn dyner tuag at ei blant, y tad sydd yn amyneddgar gyda'i blant, ac yn cofio mai llwch ydyn, ac yn dyner iawn tuag ato ni, ac nid yn ymwneud â ni yn ôl ein pechodau, nac yn ôl ein hanwireddau, ond yn ôl cyfiawnder Iesu Grist. Diolch o arglwydd bod ni'n cael dod gyda fron heno, y Duw mawr, fel ein tad yn y nef. Diolch bod ni'n cael dod yn hyderus trwy yr arglwydd Iesu, i ddod a'n diolchiadau, a'n deisyfiadau ger dyfron di unwaith eto heno. Ac o arglwydd, ble mae dechrau diolch i ti am dy holl ryfeddodau, am dy holl feddlondeb, am dy holl gariad tuag atom ni. O arglwydd i ni'n diolch am dy ddaioni a dy ras tuag ato ni, dy ras cyffredinol. I ni ddim eisiau anghofio hwnnw arglwydd, bod ti'n dda tuag at bawb o arglwydd yn y byd yma. Yn ôl y ffaith mae ti yw ein crewr, a mae ti yw ein cynhaliwr. Gyn ni'n diolch eto heddi arglwydd am fwyd a diod, ac am ein cartrefi, ac am gymaint o fendithion a thrigareddau sy'n dod bob bore o'r newydd. O, i ni'n diolch, ac yn cydnabod y ddaioni a dy ras arglwydd. Eto, dyn ni'n mynheiddi dim o gwbl. I ni'n diolch. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am yr Efengyl, wrth gwrs, i ni'n diolch yn fwy am dy ras sydd wedi'n hachub ni. A ni wedi cael darlun ohono fe yn y darlleniad yna yn llyfr y proffwyd Ezekiel. O, arglwydd, i ni'n gweld ein hunain yn ein pechod fyna. Wedi'n gadael, ddim yn lan iawn o arglwydd, a dim gobaith i ni. Ond bod ti wedi dod heibio i ni. O, arglwydd i ni'n diolch. Diolch mae dyna drefn y cadw, wrth gwrs. Bod ti wedi meddwl am y byd yma yn ei gyflwr colledig, ac wedi anfon dy fab dy hunan, mab dy fynwes i fod yn geidwad i'th bobl. O, diolch arglwydd. A diolch bod yr ysbryd glân wedi dod wedi ni'n calonnau ni, ac i'n bywydau ni, gyda'r dy ras di hefyd. Ac o arglwydd, i ni'n rhyfeddu wrth weld, wrth ddarllen y darn a unwaith eto arglwydd. Dy fod ti yn fodlon rhoi bywyd i ni i ddechrau, yn lle bod y plentyn bach yn marw, bydd fyw wedys di, bydd fyw. Gael byw, a mae hwnna'n rhyfeddod bod ni'n fyw yn ysbrydol o arglwydd heno. Ond yn fwy na hynny wedyn, wyt ti'n priodi y ferch. Ac o, yn ei wneud hi mor brydferth,
Diolch Arglwydd, mae dyna dy fwriad ar ein cyfer ni hefyd. Bod Iesu Grist wedi rhoi ei hunan drosom ni, i'n sancteiddio ni, a'n golchi ni, a'r golchiad dŵr a'r gair, ac i cyflwyno ni iddo fe ei hunan, yn brydferth, yn lân ac yn sanctaidd. I ni'n diolch Arglwydd. Gallai ni byth wneud yn hunain yn lân, ger dy fron di. Gallai ni byth wneud yn hunain yn brydferth o Arglwydd, yng ngolwg Duw. Dy waith di yw hyn, ac i ni'n diolch. Mae dyma dy fwriad i ar gyfer dy bobl, pob un ohono ni, trwy dy ras. Ac o Arglwydd i ni, yn gweddio hyn wrth i ni glywed y gair, ac wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymun hefyd, cael ein atgoffa o dy gariad di tuag ato ni. Cariad ein priod ni, yr Arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n llanw ni a'r cariad yma o Arglwydd. Ein cariad yma fel y gwir priod, wrth gwrs, yn ein priodas tuag at ein gwragedd. A'r cariad yma fel brodyr a chwiorydd wedyn ni yn Iesu Grist hefyd. Cariad agape tuag at ein gilydd. Arglwydd i ni yn cydnabod, dyw e ddim yn dod ohono ni, dyw e ddim yn dod o'n calon ni, nid chwilio mewn i beth sydd gyda ni i ni, ond ti sy'n ei roi ei ni o Arglwydd. Ac i ni'n gofyn i ti'n llenwi ni ar ysbryd glân, a'n llenwi ni ath gariad o Arglwydd. Ac i ni yn diolch am yr Arglwydd Iesu heno, bod e wedi dod i'n ceisio ni o'r nef. Ac Arglwydd, i ni'n diolch am y cariad, yr wyt ti wedi'n caru ni ag ef, y math o gariad. Y math o gariad i ni wedi darllen amdano yn yr ail ddarlleniad o Arglwydd, yn amyneddgar, mor dosturiol o Arglwydd, yn cynllunio ac yn meddwl y gorau ac yn trefnu'r gorau ar ein cyfer ni. Ac Arglwydd yn dal ati hyd yr eitha, dim yn darfod, ond yn mynd ymlaen gyda ni. Arglwydd, i ni'n rhyfeddu ac yn diolch i ti, Arglwydd. Cyn ni'n cydnabod mae oddi wrtho ti, mae'r cariad yma'n dod. Oddi wrtho ti dy hunan. Ac Arglwydd, i ni yn diolch i ti. Ac yn gweddio y bydd yn dod yn fwy a mwy yn rhan ohono ni, wrth gwrs, o'n bywydau ni o Arglwydd. Ac i ni'n cofio nawr am ein gilydd, ac i ni'n cofio yn arbennig heno, mae rhai sy'n methu bod gyda ni, falle afiechyd wedi dod, neu wendid o Arglwydd, rhai yn gaeth i'w cartre, a rhai mewn cartre, wrth gwrs, o Arglwydd. Rhai a llesgedd a henaint, a gwewyr falle hefyd, gwewyr meddwl falle, a gwendid corff. I ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, ac yn gofyn dy fendith Arglwydd, gofyn dy fod ti y byddi di'n agos iawn at y bobl, y byddan nhw'n ymwybodol ohono ti, yn ymwybodol o'th bresenoldeb Arglwydd, ac yn ymwybodol eto dy fod ti ar waith yn ein bywydau ni Arglwydd. Mewn adegau anodd iawn falle, mewn adegau rhyfedd hyd yn oed. Dy fod ti dal gyda ni, dy fod ti dal ar waith, dy fod ti dal yn ein sancteiddio ni, a'n glanhau a'n puro ni, ar gyfer dydd Iesu Grist. Ac Arglwydd, i ni'n diolch hefyd am yr hyn y glywson ni bore yma. Dy fod ti'n dal ar waith yn y byd yma, ar draws y byd. Dy fod ti'n dal i alw Arglwydd, bod yr ysbryd glân yn dal i alw pobl at Iesu Grist, ac i adeiladu'r deyrnas ac adeiladu y eglwys di o Arglwydd. Dy briod di, dy ddyweddu di, ac Arglwydd, i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n diolch am yr hyn o'n ni'n clywed, ac yn gweddio cawn ni weld hyn yn ein hardaloedd ni hefyd o Arglwydd. Bydde di'n galw eto fan hyn o Arglwydd, Llwynhendy, Llanelli, De Cymru, Gogledd Cymru, Canolbarth Cymru. Byddwn ni'n gweld bod ti'n galw llawer eto o Arglwydd, trwy dywallt ysbryd glân arno ni. Arglwydd, i ni'n dod heno i daddoli di. I ni'n dod i ddiolch i ti. Diolch am ein bara beunyddiol, diolch am fyddeiant yn Iesu Grist. Ni'n gofyn nawr i ti'n cadw ni o Arglwydd. Cadw ni, paid ag arwain i brofedigaeth. Arglwydd, cadw ni rhag temptasiynau di-angen. Cadw ni Arglwydd yn ddiwyd yn ein gwaith, yn brysur, fel bod dim amser dyn ni i gael ein denu i bechodau gwahanol. Cadw ni rhag yr un drwg o Arglwydd yn ein dyddiau ni nawr. Cadw ni Arglwydd ar lwybr dewyllus di, ar y llwybr cul o Arglwydd yn agos ata ti, a derbyn ein di.
gogoniant oherwydd eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr te, gyda'n gilydd. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Wel, nawr i ni'n troi nôl at llythyr gan yr Apostol Paul at yr Effesiaid. Troi at benod 5, a newn ni ddarllen o adnodau 12 i 27. Effesiaid 5, 22 i 27. Chwi i'w ragedd, byddwch ddarostengedig i'ch gwir fel i'r arglwydd. Oherwydd y gŵr yw pen wraig, fel y mae Crist hefyd yn ben yr eglwys, ac ef yw gwaredwr y corff. Ond fel y mae'r eglwys yn ddarostengedig i Grist, felly y mae'n rhaid i'r gwragedd fod i'w gwir ym mhob peth. Chwi wir, carwch eich gwragedd, fel y carodd Crist yntau'r eglwys, a'i roi ei hun drosti. I'w sancteiddio, a'i glanhau a'r golchiad dŵr a'r gair, mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo ei hun yn ei llawn o goniant. Heb fod arni frychyn, na chrychni, na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a di-fai. Wel, os ych chi'n cofio nawr, mae'r Apostol Paul yn disgrifio person a bywyd yn llawn o'r ysbryd glân. I glywson ni, pidiwch a cael eich llenwi a gwyn a meddwi, ond mynwch cael eich llenwi a'r ysbryd glân. Ac mi welson ni rhywfaint, nid bod yn dweud pob peth, rhywfaint o beth mae hynny yn ei olygu. Ein bod ni yn annog ein gilydd, yn calonogi'n gilydd, wrth gyd addoli a cael cymdeithas a'n gilydd. I ni'n addoli o'r galon ac yn cael cymdeithas a'n gilydd yn yr arglwydd. Wedyn ni, bod ni'n ddiolchgar, bod ni'n llawn diolch i Dduw, bod ein hysbryd ni'n ysbryd o ddiolch i'r arglwydd,
Ac wedyn ni bod ni'n ymostwng i'n gilydd, bod gyda ni agwedd gwas tuag at ein gilydd. O barch at yr arglwydd wrth gwrs. Mae'n rhan o'n ymostyngiad ni i'r arglwydd Iesu, bod ni'n ymostwng i'n gilydd. Dyna i ddymuniad, dyna i air, dyna i orchymyn i ni, bod ni'n ymostwng i'n gilydd. Fel mae Ed i'n caru ni, fel mae Ed i golchi'n trad ni, i ni fod i olchi trad ein gilydd, wrth gwrs. Felly mae yn rhan o'n hymostyngiad iddo fe. A hefyd mae'n dilyn i esiampl e. I fod yn gydradd a Duw, yn gyfartal, mi nath ddewis ymostwng a dod i'n deiar ni mewn cnawd. Ymostwng a dod i'n gwasanaethu ni. Ymostwng i'n golchi ni. A'n gwasanaethu ni a rhoi ei einioes drosom ni. Felly, dyna yr egwyddorion cyffredinol nawr. Beth yw bod yn llawn o'r ysbryd a sut mae cael ein llenwi mwy ar ysbryd glân. Ac wedyn mae yna achosion penodol. Wedi rhoi y neges gyffredinol, mae yna achosion penodol. Ac mae wedi dechrau gyda'r teulu. Mae wedi dechrau gyda gwir a gwragedd. Ac mae wedi sôn am y wraig yn ymostwng fel rhan o'i gwasanaeth hi i'r arglwydd. Yn ymostwng i'w gŵr, achos y gŵr yw pen y wraig. Mi welson ni hynny o'r creu y tro diwetha, ac i ni'n gweld esiampl yr eglwys wedyn ni, a patrwm yma, fel i ni fel eglwys yn ymostwng i'r arglwydd Iesu, yr un sydd wedi ein caru ni gymaint yn y fath fodd. Fel yna yna'r patrwm i'r wraig a yna'r patrwm i'r gŵr, wrth gwrs, fel welwn ni nawr, y wraig yn ymostwng i'r gŵr a'r gŵr yn caru y wraig. A dyna ni'n dod nawr at y gŵr priod, ac mae'r apostol trwy'r ysbryd glân, mae'n canolbwyntio ar cariad y gŵr, tuag at ei wraig. Bod y gŵr yn ben, dyw e ddim i fod yn unben, wrth gwrs. Dyw hwnna ddim yn golygu bod yn tyrant. Dyw hwnna ddim yn golygu bod e'n rhyw fath o dictator. Dim o gwbl. Rhaid cofio bod ni'n sôn nawr am wr priod fan hyn, sydd yn Gristion, a sydd yn llawn o'r ysbryd glân. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio hynny. A dyma chi adnod fach nawr o ailythu'r Paul at Timotheus, bennod gyntaf ac adnod 7. Oherwydd nid ysbryd sy'n peri llwfdra a roddodd Duw i ni, ond ysbryd sy'n peri nerth a chariad a hunan ddisgyblaeth. Pan mae rhywun yn cael ei lenwi ar ysbryd glân, pan mae'r ysbryd glân gyda ni ac ar waith yn ein bywyd ni, i ni'n cael nerth, medda'r apostol Paul. Ond pa fath o nerth yw e? Nid nerth i wasgu rhywun lawr yw e, ond nerth i garu, wrth gwrs. A nerth i ddisgyblu yr hunan. Ffrwythau yr ysbryd glân yw'r hynna, cariad, a hunan ddisgyblaeth. Ffrwythau yr ysbryd yw nhw. Nerth, a mae eisiau nerth arbennig ond oes e. Mae eisiau nerth sy'n fwy na ni'n hunan. I garu, fel mae Crist wedi'n caru ni, ac i ddisgyblu'r hunan yma sydd yno ni. Wel nawr pa fath gariad? Mae'n dweud wrthon ni chwiwyr, carwch eich gwragedd, fel y carodd Crist yntau yr eglwys. Wel nawr mae yna 3 gair, wrth gwrs, mae yna sleid yn dod lan nawr, ynglyn â priodas, sydd yn priodas Gristnogol dda. A mae yna 3 gair am gariad fan hyn, a mae yna 3 gair yn y Testament Newydd am gariad, neu yn y Groeg am gariad, eros, philia ac agape. Nawr y gair fan hyn yw agape, wrth gwrs. Mae priodas y dda yn cynnwys y tair. A priodas Gristnogol yn cynnwys y tair elfen yma o gariad, neu'r 3 math yma o gariad. Eros, wrth gwrs, yn rhoi y gair erotic, cariad rhamantus, cariad rhywiol, cariad corfforol. Wrth gwrs, mae'n rhan o briodas. Mae'n rhan ohono ni, fel i ni wedi cael ein creu. Ac fel yna, i ni'n geni plant. Ond, mae yna le iddo fe. Mae yna le i'r cariad yma i gael ei weithredu,
oddi mewn I briodas, rhwng gŵr a gwraig. Dwi'n cymdeithas ni, dyw dyn yn naturiol, dyw ddim yn parchu hynny, ond dyna mae gair Duw yn dweud wrthon ni, wrth gwrs. Dyma'r lle I eros yw mewn priodas. Cariad rhamantus, atyniad corfforol, ffisegol, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae gyda ni ffilia. Ac mae ffilia yn bwysig hefyd mewn priodas. Hoffter yw hwn, philanthropy, philately ac yn y blaen, pan I chi'n hoff o rywun neu hoff o rhywbeth, ni'n cael ein denu at rywun, ac ni'n dod yn hoff ohonyn nhw, am wahanol resymau. Falle bod ni'n rhannu diddordebau, falle bod rhyw ffordd gyffredin, neu rhywbeth am y personoliaeth, ni'n cael ein denu ac ni'n dod I hoffi. Ac ni'n darllen am yr arglwydd Iesu. Falle bod chi'n cofio, ni wedi gweld e'n weddol ddiweddar. Oedd yr arglwydd Iesu yn hoffi ei ddilynwyr. Oedd e'n hoff o blant. Oedd e'n hoff o bobl. Ac ni yn darllen enghraifft, falle bod chi'n cofio, Ioan 11, nawr yr oedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ffilia yw hwnna, ffilia. Oedd e'n hoff ohonyn nhw. Oedd e'n hoff ohonyn nhw. Un esiampl arall, Ioan 20, ar ôl yr atgyfodiad, Mair Magdalen yn rhedeg felly, nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu yn ei garu. Ffilia, oedd e'n hoff ohono fe. Ac ni'n cael y disgrifiad yma o Ioan, ond ni, y disgybl yr oedd yr Iesu yn ei garu. Hynny yw, yn hoff ohono fe. Ac wrth gwrs, mae'n bosib, a mae yna esiample yn y byd o briodasau, llwyddiannus, da mewn un ystyr, gydag eros a ffilia. Cariad a hoffter o'i gilydd. Ond mewn priodas Gristnogol, mae yna gariad arall. A mae'r cariad yma'n dod oddi wrth yr ysbryd lan. Mae'r cariad yma'n dod oddi wrth Dduw, mae'n wahanol. A cariad sydd yn y Cristion yw hwn, cariad agape. Beth o'n i'n darllen amdano fe yn 1 Corinthiaid 13. Cariad fel cariad Crist. Wel, yn fwy cywir, cariad Crist yw e. Cariad Duw yw e. Ond yn llawer llai, yn llawer gwannach, adlewyrchiad, miniature os liciwch chi, ac eto mae e yno ni. Dim ond, achos dyma'r cariad I ni wedi brofi. Dyma'r cariad sydd wedi dod â ni yn Gristion. Dyma'r cariad sydd wedi dod â ni yn blant I Dduw. Dyma fe, cariad yma. I ni'n wrthrychau y cariad yma. Object of this love. Dyma fe, y cariad yma sydd wedi cael ei ddangos, ond sydd wedi cael ei roi I ni hefyd, a'i dywallt yn ein calonnau ni. Ac dim ond nawr te, wrth weld a sylweddoli a chofio cariad Iesu Grist at ei eglwys, y gallwn ni weithredu fel y dylai gŵr priod o Gristion weithredu. Wrth I ni weld, sylweddoli a cael ein llenwi a cofio cariad Iesu Grist at ei eglwys, gallwn ni weithredu fel y dylai gŵr priod o Gristion weithredu. Nawr, mae cariad Iesu Grist, beth sydd yn dda heno, allwn ni sôn am hyn, achos I ni gyd wedi profi cariad Iesu Grist. I ni gyd, os I ni'n Gristnogion, yn rhan o'r eglwys priod Iesu Grist, wrth gwrs. A ni wedi profi'r cariad yma tuag ato ni. Ac I ni gyd wedi dod yn iddo fe fel priod, neu fel dyweddi. Rhufeiniaid 7, adnod 4 sy'n dod nesaf. Ac felly, fy nghyfeillion, rydych chwi hefyd, trwy gorff Crist, wedi'ch gwneud yn farw mewn perthynas ar gyfraith, mwyn I chwi ddod yn eiddo I rywun arall. A darlun yr apostol Paul yn syml iawn, y gyfraith oedd eich gŵr chi o'r blaen, ond mae'r gyfraith I marw. A nawr, chi wedi cael gŵr arall, sef yr arglwydd Iesu Grist. Y gyfraith oedd eich gobaith chi o'r blaen, ond doedd y gyfraith ddim yn gallu chachub chi wrth gwrs. Y gyfraith, mae'n dangos I ni safon Duw, mae'n dangos ein pechod,
Ond doedd ddim yn dangos i ni sut i ddod yn iawn gyda Duw. Ddim yn glir, na, Iesu Grist, a Duw yn gallu gwneud hynny. Iesu Grist sy'n gwneud hynny, wrth gwrs. Yn wariedwr i ddynion, a'i aberth ar y groes drosto ni. Felly, i ni ddim yn briod nawr ar gyfraith, ni di marw mor belled yma'r gyfraith di marw, mae hwnna di mynd. Nawr, i ni'n briod a Iesu Grist, ac i ni'n caru'r gyfraith fel diolch i'r arglwydd Iesu. Nid y gyfraith yw ein prynwr a'n priod ni, ond yr arglwydd Iesu Grist. A gadewch i ni feddwl am funud, gadewch i ni fyfyrio, mae'n rhywbeth hyfryd i wneud, i fyfyrio ar gariad yr arglwydd Iesu tuag ato ni. Sori, bydd rhaid fi dynnu god. Ac wy'n troi at Rhufeiniau 5, darn i ni wedi darllen y weddol ddiweddar eto. Beth i ni'n gweld am gariad Iesu Grist tuag ato ni, ei bobl. Ac tri peth i ni'n gweld yn syml iawn. Yn gyntaf, adnod 6, y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau yn ddiamadferth. Yn wan iawn, ddim yn gallu gwneud dim. Gallech chi gyfieithu hwnna, useless wrth gwrs. Wedi marw dros yr anniwiol. So mae dau air fyna. Pa fath o rai mae Iesu Grist wedi caru? Beth oedd yn cyflwr ni ar y pryd? Diamadferth. Dim gobeith i godi'n hunain o bydew pechod. Oedden ni yn y gwaelod, yn y llaid, fel mae Dafydd yn gweud yn Salm 40. Dim gobeith. Ac wedyn, yn anniwiol. Ddim ar ryw tueddiad at Dduw, ddim ar ryw gariad, na, yn anniwiol. Dyna'n greddf ni, dyna'n natur ni. Anti-God yw na, anniwiol, yn godli. Ac eto i gyd, wrth gwrs, mae wedi caru ni. Wedyn ni, adnod 8, prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oedd ddim yn dal yn bechaduriaid. Felly oedd yna bechod, gwrthryfel, pechodau, pethau oedd yn anghywir yn ein bywyd ni, a dyna pryd mae wedi'n caru ni. Wedyn ni, adnod 10, un arall, oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oedd ddim yn elynion. Mae pechod yn elyniaeth yn erbyn Duw. Gwrthryfel, gelyniaeth yn ei erbyn A pryd hynny, yn y cyflwr yna, mae e wedi'n caru ni. Felly, wrth ein caru ni fel hyn, dyw e ddim wedi ein condemnio yn ein cyflwr, dyw e ddim wedi ein berniadu, dyw e ddim wedi'n cywilyddio, dyw e ddim wedi gwneud hynny gyda ni. Mae gŵr weithiau yn gwneud hynny gyda'i wraig, condemnio, berniadu, cywilyddio. Beth mae e wedi wneud? Dangos concern. Cymryd y beichiau i gyd arno fe ei hunan. Nid beichio ni, ond cymryd y beichiau. Baich ein pechod ni, y pwysau i gyd. Cymryd nhw arno fe ei hunan. Dangos concern mawr drosom ni. Gwneud popeth oedd angen i wneud mwyn yn cael ni a'n cadw ni. Wedi gwneud popeth oedd angen i wneud iddo fe'n cael ni yn bobl iddo fe ei hunan. Mae wedi symud y rwystrau i gyd. Mae wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni ar y ddeiar yma. Mae wedi talu gyda'i waed drosom ni. Popeth wedi cael ei drefnu ar ein cyfer ni. I ni gael dod ato fe. Ac wrth wneud hynny, ni dod at Dduw. Iddo fe'n cael ni to have and to hold. Fe'n cael ni a'n cadw ni. Ac wedyn mae concern mawr gyda fe amdano ni, y byddwn ni'n brydferth. Y byddwn ni yn ogoneddus. Y byddwn ni yn berffaith. A mae e'n cymryd y cyfrifoldeb arno fe ei hunan. I'n gwneud ni yn brydferth ac yn berffaith. Heb frycheuyn na chrychni. Rhoi ei hun drosti. Rhoi ei hunan drosti. Cariad yn dymuno, yn trefnu, yn sicrhau y gorau ar gyfer y sawl mae'n ei garu. Ac wrth gwrs, dyma beth i ni yn cael ein atgoffa na fe nawr, felly fel gwir
priod. Dyma y safon, a mae'n aruchel iawn yn diwedd. Dyma'r cariad i ni'n pledio amdano fe, i gael tuag at ein gwragedd. Ac wrth gwrs, fel eglwys, mae agape yn perthyn i ni gyd, wrth gwrs. Fel brodyr a chwiorydd, dim yr eros, ond mae'r agape gyda ni gyd. Dyma'r cariad i ni gyd eisiau tuag at ein gilydd. A mae'n gariad sydd yn para. Nid dim ond y garwriaeth cyn priodi. Mae hwnna'n gallu digwydd yn diwedd. Mae yna ryw res mawr yn y garwriaeth falle. A wedyn mae'r mis mel. A wedyn mae'r reality yn bwrw. Wedyn ni, mae bywyd bob dydd. Wedyn ni'n heneiddio gyda'n gilydd. Mae canol oed yn dod. Problemau. Mae hen oed yn dod. Ond mae'r cariad yma yn para. Yn y darlleniad, yn 1 Corinthiaid 13, nid yw cariad yn darfod byth. Dyw e ddim yn rhedeg mas. Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn cwmpo mas o gariad gyda ni. Chi wedi clywed y term yna? Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn cwmpo mas o gariad gyda ni. Mae'n para byth. Dyw e byth yn darfod. A'r unig ffordd i ni fod fel yna yw cael ein llenwi, wrth gwrs, a'i gariad ef. Mae'n ymarferol, mae'n real, a mae'n barhaol. Mae'n dal i fynd, hyd yr eitha. A dyna gariad yr arglwydd Iesu, mwyn ein sancteiddio ni, mwyn ein glanhau ni, mwyn ein cyflwyno ni, yn berffaith iddo fe ei hunan, ar ddydd y briodas sydd i ddod. Dyma'r patrwm i'r gŵr, priod, a dyma'r patrwm, wrth gwrs, a dyma'r cariad sydd ar gael i ni, yn yr arglwydd Iesu ac yn yr ysbryd glân. Ac falle bod yn help i ni gofio nawr te, yn y Beibl, oedd y dyweddio yn rhywbeth pwysig iawn. Betroddal yn Saesneg, dyweddio. Yn amser y Beibl ac yn arbennig gyda'r Iddew, wrth gwrs, oedd yn llawer mwy o beth, llawer mwy difrifol, nag yw yn ein dyddiau ni heddi te. Chi'n cofio nawr, Joseph a Mair, ai hwnna sy'n nesaf, dwi'n cofio nawr. Joseph a Mair, oedd nhw wedi dyweddio, chi'n cofio, pan ddath y newyddion bod Mair yn disgwyl plentyn. Yn y dyweddio, y byddai'r ddau berson yn derbyn telerau tebyg i delerau priodas. Oedd fel priodas mewn ffordd, rhesenoldeb tystion, bydden y dystion, ac addewidion, a cyhoeddi bendith Duw ar yr uniad. A dyweddio oedd hwn nawr, betroddal, chi'n gweld. Doedden nhw ddim yn dod at ei gilydd, oedd ddim cyfathrach, ond oedd yn ddifrifol, oedd e'n peth pwysig iawn. Ac oedd torri hwn fel rhyw fath o ysgariad. A chi'n cofio beth oedd gwewyr Joseph, beth oedd e'n mynd i wneud? Pan glywodd bod Mair a plentyn, beth oedd e'n mynd i wneud? Ac oedd e'n rasol iawn, oedd e'n garedig iawn, i gynllun oedd pido wneud ffas. A gadael iddi fynd yn dawel. Galle fe di wneud ffas, wrth gwrs. Ond gadael iddi fynd yn dawel. Ond wrth gwrs, pan mae e'n deall beth sy'n digwydd, bod y plentyn wedi geni o'r ysbryd glân, mae'n ei chymryd hi fel gwraig, wrth gwrs. Mae'n ei chymryd hi fel gwraig. Dyn nhw ddim yn gorwedd gyda'i gilydd, nes bod y plentyn yn cael ei eni. Ond mae'r betroddal yma yn bwysig iawn. A rhan o'r cytundeb yma oedd yn cael ei wneud, wrth gwrs, oedd bod teulu y gŵr, neu'r darpa'r gŵr, yn talu. Yn troi rhodd, talu gwaddol dros y wraig bride to be te. Na i roi esiampl i chi nawr te yn yr Hen Testament, Genesis 34, ac mae rai fi roi tyn bach o gefndir i'r adnod yma. Mae'n anes trist iawn. Un ferch oedd gan Jacob, chi'n cofio, Deina. 12 o feibion ac un ferch, Deina, a gafodd Deina ei threisio gan Sichem. Ac mae hwnna wedi digwydd, rhywbeth ofnadw, cywilyddus, ac mae tad Sichem a fe sy'n siarad fan hyn, a mae'n dod. A mae eisiau nawr i gael hi'n wraig. Mae pethau go wyth i gyd, mae wedi gwneud pethau'n hollol wrong,
ond mae eisiau cael un wraig. A dyma beth mae'n cynnig. Cynyddwch yn sylweddol y gwaddol a'r rhodd. Enwch eich pris, mae'n gweud. Dyna beth mae'n gweud. Ac fe roedd yn ôl eich gofyn. Dim ond i chi roi'r ferch yn wraig i mi. Mae wedi cymryd mantes ohoni, a nawr mae eisiau cael hi yn wraig iddo fe ei hunan, yn hunanol iawn. Ac mae'n troi allan yn drist iawn, llanast. Ond y pwynt i ni wneud fan hyn yw y tal. Y tal yma o waddol, gan y gŵr, i gael y wraig. I gael y darpa'r wraig yn iddo fe. Chi'n gweld? Ac mae hynny yn bwysig iawn yn yr Efengyl. Mae'r arglwydd Iesu wedi talu i gael ni'n briod iddo fe. A mae wedi talu pris mawr iawn mwyn ni'n cael ni. A dyna ni'n mynd i gofio, wrth gwrs, wrth ddod at y cymyn, y pris mae wedi talu mwyn ni'n cael ni yn briod iddo fe. Ni ddyle dalu, wrth gwrs, am y fath fraint. Ond fe sydd wedi talu i'n cael ni yn briod iddo fe. Y darlun yma bod ni wedi cael ein dyweddio a bod yna bris wedi dalu. A mae yr apostol Paul wedyn yn sôn fel hyn, wrth i ni feddwl am y dyweddio, mae e'n dweud bod yn rhan o hyn gyda'r Efengyl, oherwydd yr wyf yn ei ddigeddus drosoch ac ei ddigedd Duw ei hun, gan i mi eich dyweddio i un gŵr, eich cyflwyno yn wirydd byr i Grist. A mae'r apostol newid y darlun tyma bach, fe yw'r tad fel petai, a mae wedi cyflwyno. Beth mae'n neud wrth bregethu'r Efengyl? Mae'n dod â pobl at Iesu Grist. Mae'n dod â pobl i'w cyflwyno nhw, a i'w gael dod yn briod i'r arglwydd Iesu, yn ddyweddu i'r arglwydd Iesu Grist. A chi ddarlun hyfryd, hoff iawn o'r darlun yna. Ac wedyn ni, y taliad eto, 1 Corinthiaid 6, neu o'n i wyddoch fod eich corff yn demlu'r ysbryd glân sydd ynoch, yr hwn sydd gennych o ddiwrth Dduw, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonoch oherwydd prynwyd chwi am bris. Gallwch chi feddwl fe fel tal ceithwas, neu allwch chi feddwl amdano fe yn y termau yma. Mae wedi prynu gael ni yn iddo fe. Fydde na ddim eglwys. Bydde na ddim priod i Iesu Grist. Fydde na ddim y perthynas yma o gariad gyda Iesu Grist a gyda Duw, oni bai bod wedi talu amdano ni. Oni bai am y groes. Oni bai am yr aberth iawnol i ni'n mynd i gofio amdano fe heno. Bydde na ddim priodferth, wrth gwrs, bydde na ddim Efengyl. Dyma sylfaen, dyma galon yr Efengyl. 1 Corinthiaid 2, adnod 2, yr apostol yn atgoffa'r Corinthiad, dewisais beidio a gwybod dim yn eich plith. Beth oedd y prif neges o hyd? Iesu Grist, ac yntau wedi ei groes hoelio. Dyma'n gobaith ni. Dyma fel mae di'n caru ni. Dyma fel mae di'n prynu ni. Dyma le ni'n gweld y cyfan yn amlwg. Dyma y ffordd i ni'n mynd i gael ei wneud yn fwy prydfer trwy cadw'n golwg ar beth mae wedi wneud drosom ni. Actau 28, Paul yn siarad â heniriaid Ephesus, gofalwch amdanoch eich hunain ac am yr holl braidd, yr honnau'n illodd ef a gwaed ei briod un. A Duw wedi prynu ni gyda gwaed Iesu Grist, yna fe. Ond dyw e'n ddarlun rhyfeddol. Y tal yma, i'n cael ni yn eiddo, i'n cael ni yn briod, yn ddyweddu i'r arglwydd Iesu Grist. Heb y taliad, dim gobaith o gwbl, dim perthynas o gariad o gwbl. Ac i ni, just un peth arall cyn i ni orffen heno, beth yw'r pwrpas? Pam mae wedi'n caru ni fel hyn? Y cariad i ni'n cael fel patrwm nawr i'r gŵr, fel patrwm i ni gyd mewn gwirionedd, ac mae'n dweud y peth cyntaf, allwn ni'n edrych arnyn nhw i gyd, jyst yr un cyntaf, ein sancteiddio ni. Ac ni gymryd y gair yn ei ystyr gyntaf nawr. Y gair sancteiddio ydy cymryd naill ochr. Cymryd naill ochr ar gyfer person, i fod yn eiddo i berson,
fel ych chi'n neud pan ych chi'n priodi, wrth gwrs, fel ych chi'n neud wrth ddyweddio, cymryd person yn eiddo i ni. Rhoi'n hynny'n yn eiddo i'n gilydd mewn priodas. Nid i neb arall, mond i'n gilydd. Neilldio, separate, sancteiddio yn yr ystyr hynny. Ac dyna, wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu wedi wneud. Carwch eich gwragedd fel y carodd Crist yn yr eglwys a'i roi ei hun drosti, yw sancteiddio. Yw sancteiddio. I chymryd iddo fe ei hunan. Dyn ni'n mynd eiddo i ni'n hunain, i ni'n eiddo iddo fe. I ni mewn cyfamod, mewn cwlwm, fel petai gyda fe. Dyn ni'n mynd rhydd i fynd ar ôl cariadon eraill, fe bia ni. Fe bia ni. Ni'n mynd rhydd i fynd ar ôl diwiau eraill, fe bia ni. Fe bia ni'n llwyr. I ni'n eiddo iddo fe. Ac mi gawson ni'r adnod yma heno yn y darlleniad o Ezekiel 16, cariad Duw at Israel oedd hwnna, wrth gwrs, ac mae'n gysgod o gariad Iesu Grist, wrth gwrs, atom ni. Tynghedais fy hun, I made my vow to you. Dyma fe, tynghedais fy hun i ti, a gwneud cyfamod a thi, medd yr arglwydd yw, a deithost yn eiddo i mi. Tynnu naill ochr, chi'n gweld? Dod yn eiddo special i'r arglwydd, cael ein cysegru yn eiddo iddo fe. A mae hwn yn bwysig mewn fraint a rithro, bod hyn yn wir amdano ni, yn Iesu Grist. Ond mae'n rhywbeth i ni gofio. Dwi'n eiddo iddo fe nawr. Mae mywyd i gyd yn eiddo iddo fe. Mae'n serch i gyd yn eiddo iddo fe. Mae'n ymlyniad i, mae'n ei fuddod i gyd yn eiddo iddo fe. Yr un sydd wedi talu'r fath bris, yr un sydd wedi ngharu fi a rhoi ei hunan drostau. Eiddo iddo fe. Achos mae popeth nath Iesu Grist mwyn ei bobl. Wedi gweud a gweud yr aberth fel Duw ddyn ar y groes. Mae'r aberth yma, oedd yr aberth yn ddigonol i'r holl fyd, wrth gwrs. Byddai aberth Iesu Grist yn gallu achub 1000 o fydoedd. Faint bynnag o bobl byddai'n byw yn y bydoedd yna. Ond dyw e ddim ond yn effeithiol i'w bobl. Mae'r aberth yn ddigon i filiynau a biliynau a biliynau. Ond dyw e ddim ond yn effeithiol i'w bobl e. Hynny yw y rhai sy'n credu ynddo fe. Rhai sy'n dod ato fe, cynymddiriad ynddo fe. Mae di uniaethu yn llwyr a ni. Mae di wneud popeth, gwisgo cnawd, popeth yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad, yn ei esgyniad, popeth mae'n neud nawr. Mae popeth ein mwyn ni. Mae hwnna'n bwysig i gofio, yn dywe. Yn bwysig i gofio. Mae'r un drwg yn gweud bod ydi anghofio amdano ni, yn aml iawn. Mae'r un drwg yn gweud, diw'n yn rili poeni amdano ni, diw'n meddwl y gorau amdano ni. Mae popeth sy'n wir am Iesu Grist, popeth mae di wneud mwyn ei bobl. Popeth, cyfan i gyd. Ac wrth gwrs, pan fydd e'n dod nôl yn yr ail ddyfodiad, bydd e'n dod nôl ar ein cyfer ni. A fydd y briodas fawr pryd hynny. A mae wedi gwneud pob peth o'i fodd. Yn fodlon ac yn hapus. Nid pam ddylen ni fynd o'r nef i fyd sy'n mor frwnt a llygredig. At bobl sy'n mor anobeithiol, mor wan, mor frwnt, yn drewi yn ei pechod, yn llygredig, pam ddylen ni adael y nef i boen nhw? Na, dim byd yna, dim byd. Gadawai'r nef o'i fodd. Cymerodd agwedd gwas. O'i fodd. O'i fodd. Ein mwyn ni. Rhoi heibio'r gogoniant. Doedd ddim yn gweud pam ddylen ni adael y gogoniant nefol a cael yng ngham ddeall a cael yng ngham drin. Pam ddylen ni wynebu hwnna i gyd? Na. O'i fodd. Gwadu ei hunan. Offrymu ei hunan. A'i roi ei hunan. Mwyn cael ei briod. Mwyn cael ei bobl. Mwyn
dyweddio a phriodi a phechaduriaid fel ni. Mewn priodas weithiau, ni nawr, fel dynion pechadurus, i ni'n gallu gweld pethau yn ein gilydd, gŵr falle yn y wraig, dywedd ddim yn hoffi. Rhyw ddiffygion falle, i ni'n gallu bod yn ddall i ni'n hunain wrth gwrs. Beiau falle, gwendidau falle, pechodau, ac ni'n gallu bod yn feirniadol. Falle yn sarhaus, sarcastig, falle yn edrych lawr, falle yn gondemniol, falle yn achosi ffrau a cwmpo mas. Be sydd wedi digwydd? Be sy'n digwydd pan mae hynny'n digwydd? O, i ni di anghofio, wrth gwrs. Memorwydd yn dweud. Y ffordd i ni wedi cael ein caru. Y ffordd i ni wedi cael ein hachub gan yr arglwydd Iesu a dod yn Gristion. Yn aelod o'r eglwys a'i briodferch Tas e fe'n ymddwyn fel ni, bydden y ddim eglwys yn bod o gwbl. Ac mae mor bwysig, mae'n hyfryd heno bod ni'n dod at y cymyn, mae mor addas heno. Mae'n allweddol yn dweud bod ni'n cofio. Rhan fawr o'r cymyn yw bod ni'n cofio, achos i ni'n mynnu anghofio. Mae'n natur ni yw anghofio, fel mae e wedi'n caru ni, fel mae wedi rhoi yn hunain drosto ni. Gwrth i ni ddod at y cymyn, i ni'n diolch iddo fe, am ei gariad eto, i ni'n gofyn am faddeuant wrth gwrs, bod ni'n anghofio, bod ni ddim yn adlewyrchu, ddim yn llawn o'i gariad fel y dylen ni fod. Ond yn diolch bod yn rasol ac yn drigarog iawn tuag ato ni. Ond y rhan gyntaf yw hwnna o bwrpas i gariad yn tynnu ni naill ochr. Mae yna fwy na hynny hefyd. Ac dim ond glimps bach nawr, beth yw'r pen draw, 2 adnod, a gawn ni wybod mwy tro nesaf os dyw ei mynd. A gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Dyna fydd diwedd y broses. Dyna ddiwedd y dydd pan fydd y briodas fawr yn dod. Bydd nid yn unig wedi'n tynnu na'n ochr, ond yn gwneud ni'n brydferth. Yn berffaith, yn stunning. Ar ei gyfer ei hunan a dydd y briodas. Salm 45, darlun tebyg, cwbl o goneddus yw merch y brenin. Cwrel wedi ei osod mewn air sydd ar ei gwisg ardderchog, ac mewn brodwaith yr arweinir hi at y brenin. Ac os dyw ei mynd, glywyn ni mwy am hynny tro nesaf. Diolch am air Duw i ni heno, i ni'n diolch yn fawr am yr efengil, ac am gariad Iesu Grist ein priod ni. Diolch am rhodd yr ysbryd glân, achos na'r cyd-destun yw cael ein llenwi ar ysbryd glân, chi'n cofio, i ddod â'r cariad yma i ni, yn llenwi ni ar cariad yma, ar gyfer ein bywyd priodasol, ac ar gyfer ein bywyd eglwysig, teulu'r eglwys hefyd, ac ar gyfer ein perthynas ag eraill, i ni angen ein llenwi o hyd a'r cariad yma, fel yw bwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, mi droi ni at yr emyn nesaf nawr te. Un sylfaen fawr yr eglwys, yr arglwydd Iesu yw ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw.
Diolch i ti arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am dy gario tuag atom ni. Diolch am yr arglwydd Iesu, ein priod. A diolch bod wedi caru rai anheilwng, di-ymadferth, gelynion, pethaduriad. Ond o eto wedi'n caru ni. Mwyn iddo fe ein cymryd ni, iddo fe hunan, a'n gwneud ni yn berffaith. Yn gwneud ni'n lan ac yn brydferth ac yn sanctaidd. Mae ni'n diolch i ti o arglwydd. Ac yn gofyn i ti nawr i aros gyda ni yn harwain ni yn Cymru. Yn enw Iesu Grist.